I love you in different languages. It starts with French. So what's I love you in French? French of I love you is je t'aime. Je t'aime. Je t'aime je gusto siya rin. Kung sa Bisaya lang, natukod so t'aime. In Japanese, I t'aime. I t'aime. I t'aime. Kung bakit ko. In Chinese, Hu Yan. So it's Filipino. Wu An. Thailand. Chan Pakron. So saya San Pakron. Indonesia. Ako cinta mo. Ako cinta mo lang. Pag-singko na lang. In Arabic, Ana umibok. Ana yung noun, buk-buk. In Tagalog, it's mahal kita. I do. In Bisaya, higugmati ka, hingog mo ko nimo. In Ilonggo, palangga.